Hello and welcome to Hornbill TV. Moi Akivito, aru etu ase aji la Nagamese News Roundup. 63rd Northern Angami Sports Meet Athletics and Games 2022 do aji Indira Gandhi Stadium Kohima de shuru hoise. Aru opening ceremony de Athletics Federation of India laga Associate Vice President Abu Metha pra guest of honor kuri di kena grace kuri dise. The FIFA World Cup brings more nations together under one platform, under one flag, than even the United Nations Organization. Sport is a unifying factor of the human race. Sport celebrates the human spirit. Sports celebrates youth. Sports celebrates ambition. Sports celebrates the human endeavor to do better, to do stronger, to run faster, to jump higher. Sports celebrates all that and more. Northern Angami Sports Association Meet laga General Secretary Vilebezo Lizitu pra koise Northern Area laga under de 29 bosti ahe aro takhan ke charta groups pra divide kuri de. Itu meet karne 6 lakhs cash prize set kuri kena ase aro winner laga hisab te itu do bhag kuribo koi kena koise. Said for the meet, the athletics even gold medalists will carry a cash prize of rupees 3,000, silver 2,000, and 1,000 for the bronze medalist. While for the games discipline, the football champions will walk away with a cash prize of rupees 15,000, 10,000 respectively for both this, for men, and volleyball for the women, for both men and women. The two, the cash prizes are set for 15,000 rupees and 10,000. While as for the Sepak Takraw, the champion will walk away with a cash prize of rupees 7,000 and 5,000 respectively. As for the wrestling championship, the champion of the 63rd Northern Angami Sports Association Meet 2022, his cash reward has been set for 80,000 rupees, and for the under 16s, he will walk away with a cash reward of rupees 20,000. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra MLAs khan ke request kuria nishna Tuesday de Chief Minister laga janamdin de Mariani laga MLA Rupjyoti Kurmi tai laga personal security officers khan ke chari dise. Mariani de Assam CM laga fan club pra tai laga birthday manaise aro tate Kurmi pra tai laga security khan ke charise. Kurmi Assam laga sobse puila MLA ase enika step loa. Tai koise Himanta Biswa Sarma Chief Minister hua piche de Assam de shanti ahise aro PSO khan bi eku kam nai hoise. MLA Kurmi lode bishi deri pra PSO thaka Kamal Chetia, Parmeshwar Guwala aro Sujit Munda ke Jorhat District SP laga age pra takhan ke relief kuri dise. Naga Students Federation aro Dimapur Naga Students Union laga joint delegation pra Monday de Karbi Students Association aro Karbi Anglong Autonomous Council laga Chief Executive Members khan ke Diphu de log paise. Nagaland Assam border area osor de Balijan de eviction drive thaka opor kotha kuribole. NSF President logo jani paise ki itu drive pra duita church aro 23 ghor biya kuri dise, kote families bishi homeless hui jaise. Used and sadness because of the forceful occupation and the forceful nature which took place during the incident yesterday. As report received yesterday, Naga Students Federation delegate Dimapur Naga Students Union for spot verification yesterday during the course of eviction drive, where we came to notice that 23 households and many families were displaced, including two churches and one mosque, that is one masjid, which was destroyed during the eviction drive. Therefore, we appeal to the churches, particularly in Dimapur-based churches, to come forward to extend relief to those displaced families and churches and mosques which were destroyed during the eviction drive. Team pra itu homoi two point charter of demand rakhise. Karbi Anglong Autonomous Council ke dise, kote victims families khan ke thik pra compensate kuribole aro authority khan pra digdar nadi kena thik jaga te tai khan ke buhibole dibole mangise. Takhan pra KAAC ke takhan laga jurisdiction te Naga manu thaka khan ke dhamki nadi kena takhan laga livelihood wapas dibole mangise. That the victim and family members of the eviction drive are fairly compensated and that they are allowed to resettle in their rightful places without any further disturbances by any authority whatsoever. The Federation reiterates our appeal to the Karbi Autonomous Council that Naga people living in border belt within the jurisdiction are not threatened and loss of properties or their means of livelihood has to be restored. We could not have a very fruitful meeting today, but we are very positive that as per the promise given by the Chief Executive Member of the Karbi Anglong Autonomous Council. NSF President pra koise, KAAC pra yakin dilaise ki kunba time nimite eviction rukhai dibo aro mamla tu juldi solve kuri dibole akha kurise. Age te tai khan pra church khan ke bi appeal kurise affected families khan ke madad kuribole aro Naga manu khan ke border te shanti rakhibole mangise. To the Karbi Autonomous Council. Nagaland laga alag district khan logo mili kena Tuensang District Field Workers Association pra bi aji 1st February te agitation thakise PW office te. Tuensang te itu agitation tu B, C aru D category salary tu jua 22 moina pra pending thake tu release kuribole demand kuri kena thaka ase. Workers khan pra jama kuri kena office tu lock mari dise aru itu tu takhan laga demand fulfill nokuria tak nokhulibo. Tuensang District PWD RNB President K Lolen pra bi jama kuria manu khan laga behalf pra kotha kurise. Tuensang District PWD Field Worker Association khan ase, yate RNB aro Housing aro National Highway ase. Government pra amar khan logo timing te tolop nadi kena tok dia pra aji amar khan All Nagaland PWD Field Worker Association khan pra government logo agitation kuri ase. Tai khan amar khan logo eku reply nadile amar khan continue jabo koi kena ase. Etu pra government pra amar khan morom kurile amar khan la ki demand ase etu success kuri dile amar khan bishi khushi pabo koi kena etu koi ase. Aro amar khan workers hoile bi amar khan bi Naga manu ase aro amar khan bi Nagaland state laga bacha ase. Nagaland government to amar khan laga ma ba ase. Aro amar khan department te amar khan ANC pra loi kena, chief engineer pra loi kena, district wise te executive engineer khan pra loi kena, etu khan to amar khan laga ma ba ase. Etu pra amar khan eman to kuri thaka etu sai kena amar khan logo morom kurise koile amar khan bishi khushi pabo aro amar khan sob eki milai kena Naga ase koi kena jabo. Amar khan bi Naga manu ase, sob Naga ase aro sob to kokai bhai khan ase. Etu pra amar khan logo eman tok nadi kena amar khan laga tok to sai dile, government pra, department pra sai dile amar khan khushi pabo koi kena eman tak koi dia ase. Itu laga same demand de alag districts khan nishina Longleng district pra bi agitation to thakise. Protest to All Nagaland PWD Field Workers Association, Housing and National Highway laga aegis under de thaki ase. 22 moina pra pay napai kena thakia to release kuribole demand kuri kena. Ama khan Longleng yate agitation aji starting kuri ase. Ama khan posna ulai kena kam kura laga salary pay state government pra release nukuri, etia tak nukura nimite ama khan agitation dia ase. Aji starting ase, pay release nukura tak te ama khan continue jabo. Aji pra office yate he tara pra bon kuri na ase. Yate ama khan ke unit RCN ke, Nagaland unit, Nagaland all workers RCN ke, PWD, housing, mechanical, highway, etu khan tinta department ke pay release nukura tak te ama khan continue agitation jabo de koina ama khan whole Nagaland meeting kuri kena aji division wise te ama khan start kuri ase. All Nagaland Field Worker Association khan sob jaga te aji ama khan nisina etu function loi ase. Kile koile departmental aru government pra verification kura, Aadhaar verification kura ek mohina bitor te etu jawab dibo koa, etia 5 mohina, 6 mohina hoise. Nagaland te thaka minister khan sob logote khushi pai ase. Hoile bi aji toh ama khan khushi pai ase enika thaka toh. Aji toh ama khan kandi bole time hoise. Nagaland te COVID-19 cases khan bishi uthi thaka homoi te samples khan whole genome sequencing nimite 152 samples Institute of Bioresources and Sustainable Development Imphal te patha te jani paise ki 54 samples toh Omicron laga thaka ase. Etu bi jani paise ki 54 Omicron cases laga majote 49 samples toh stealth Omicron thakise. Stealth Omicron toh Omicron variant laga BA.2 sublineage ase aru India te sobse bishi variant etu ase koi ase. Reports khan logo jani pai ase ki stealth Omicron toh bishi asan pra philai manu khan logote. Bishi chinta kuria khobor ase ki etu variant pra lagi ja manu khan bishi logote travel history nathaka khan ase koi kena. State Health Minister S Pangnyu Phom pra bi Twitter pra confirm kurise Omicron cases dhuria toh aru koise ki department pra situation bhal pra sai ase aru measures sob loi ase koi kena. NICSA is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSA are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSA, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSA is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. Indian Council of Agricultural Research Nagaland Centre Medziphema aji stakeholders meet organize kurise research complex te. Program te farmers community aro state laga agri and allied sectors laga officials khan pra participate kurise. Meet te farming technologies upor alag alag issues khan laga kotha kurise. Hornbill TV pra itu meet upor Dr. DJ Rajkhowa, Joint Director, ICAR Research Complex for NEH Region lode interview luise, etia details sabo. Stakeholders meet koi kena Indian Council of Agriculture Research Complex Medziphema para organize kuri kena ase. Yate chief guest tu hoile Shri Y Kheketo Sema, Commissioner Agriculture Production, APC, Nagaland, tai thakise. Abi ami khan janibo sir logote itu stakeholders meet la main objective, plans, programs tu ki ase. Yes, sir. Welcome to Hornbill TV. I think in order to tackle with the situation after the pandemic and the drought-like situation last year, and also the change of the climate, you know, we thought that we should all come together and try to give advisory to the farming community. And also we thought that it's not only the State Agri and Allied Department, but even the center agency should come together, you know, and plan out the programs and the policy in order to deliver the maximum materials to the farming community. When it comes to the fruits and vegetable, There is no problem of production. The only thing is post-harvest management issues is there that we have also discussed, and the transportation problem. But as I have stated, this problem is going to be solved very soon. You know, you see the roads condition is improving, and very soon the road condition will be improved. And so our product that is produced in the rural areas will able to, you know, will able to reach to the market. আমি ICAR Nagaland চেণ্টাৰতে stake holder meeting আগতে ভি পাতে। আমাৰ ইয়াতে যিটো location specific technology ওলায়, সেই agricultural and allied ছেক্টৰতে, সেই টেকন'লজিটো time to time আমি ষ্টেট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ agriculture department, horticulture, fishery, veterinary service, তাৰ চাৰ্জ অফিচাৰ চবকে মাতি আনি পেলাই আমি বুজাই, আমি ফাৰ্মাৰ্চক বি মাতি আনে যে কি কি আমাৰ টেকন'লজি, নতুন নতুন টেকন'লজি ওলাইছে, এই টেকন'লজিবিলাক এগ্ৰিকালচাৰ ডেভেলপমেণ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টছটো ফাৰ্মাৰ্চৰ তাতে লৈ যায়। Sir, etu local farmers khan etia ICAR te training lobole karne keneka ahibo lage? নাই, আমাৰ একচুৱেলি আমাৰ KVK system আছে, কৃষি বিজ্ঞান কেন্দ্ৰ আমাৰ পাঁচ ডিষ্ট্ৰিক্টতে, আমাৰ নাগালেণ্ডতে টোটেল 11 KVK আছে এতিয়া। আৰু KVKবিলাকৰ থ্ৰুৱেদি আমি টেকন'লজিটো ফাৰ্মাৰ্চকে ট্ৰেইনিং দিয়াৰ কেপাচিটি বিল্ডিং কৰে। কিন্তু আমাৰ ICAR Nagaland centre, main চেণ্টাৰত বি আমাৰ বেলেগ বেলেগ প্ৰজেক্টৰ আণ্ডাৰতে আমি ৰেগুলাৰ ট্ৰেইনিং পাতে। কোনোবা গাঁও ফাৰ্মাৰ্চ বা educated youth training ল'ব বিচাৰিলে আমাৰ লগতে যোগাযোগ কৰিলে আমি ট্ৰেইনিং আমি কৰি দিব পাৰিব। Ami khan ajikali etu murgi pala tu, especially backyard murgi pala tu bisi hoi kena ase, aro etu easy bi ase, aro ajikali ami khan Nagaland te every household te murgi khan pali ase, backyard poultry koi etu ami khan ke. Hoile bi yate ami khan yate department, farms para bi bisi di ase, hoile bi etu bi ami khan etia komti hoi ase. Etu tu demand tu fulfill kuribo para nai, aro ekdam bhal germplasm, bhal ekta breed laga etu lage ami khan ke, aro ami khan department para bi di ase. Hoile bi demand aro etu supply tu komti hua karne ami khan etia ami khan bhabana ase. To etu ekta ami khan bi dangor central para modot kori kena, kile mane state government bi ajikali bishi digdar hoi ase. Ami khan yate farm te bi ase, hoile bi ki hoi, etu iman profitable nohoi. Kile mane etu electricity failure ami khan laga ekta tu bishi ase. To 24 hours ami khan electricity fail hoi thaka tu ami khan etu hatchery tu bishi dukh pai, aro generator, power generator para cholabole bi bishi expensive hoi jai. To yate anda ulai kena bi aro ulai dia laga, aro if we buy from outside, etu to aro tate para anai sosta hoi ase. Etu karne ami khan bisi bhag to ami khan bahar para ani ase, yate bi kosis kori ase, yate bi anda ulai ase. Etu karne hoile bi etu ami khan profit aro loss to nasai kena, if the government and the central government can provide us one central hatchery unit, at least one big one, etu hole ami khan laga demand supply gap tu komti hoi jabo, aro ami khan farmers khan ke yate para state para he ami khan dibole paribo, etu state bahar para na ani kena bi yate para dibole bi ekdom easy hoi jabo etu tu. Indian Council of Agricultural Research, Nagaland Center laga horticulture scientist Dr. Abon W Yanthan pra Made in Nagaland mushroom soup powder develop kurise. Hornbill TV pra interview loa homoi Dr. Yanthan pra janaise ki soup powder banabole nimite ingredients sob local garden te available ase. Mushroom farmers khan source of income pabole paribo off season homoi te bi, aro extra produce khan bi waste te najabo. Dr. Yanthan pra state laga sob mushroom farmers khan ke training nimite matise value added products khan banabole nimite. Ami khan etia detail report sabo. Mushroom farmers khan karne etia very good news ekta ase. Indian Council of Agricultural Research pra, ICAR, itu hoile Jhornapani te ase. Aru ete Nagaland Center itu. To ete horticulture laga scientist Dr. Abon W Yanthan, tai pra ekta mushroom soup develop kuri kena ase, ready to khabo para la. To ahibi ami khan Dr. Yanthan lo janibo, itu mushroom soup tu hoile keneka banabo, tai lo de details te janibo. Yes, welcome to Hornbill TV, sir. Oh, thank you, thank you so much. So, ami khan to ICAR ase, aro tate ami khan mushroom la opor te bi kam bishi kuri ase. To one of the thing is, etu mushroom soup sob ready to make soup, mushroom powder banaise. To etu powder tu loi kena ene soup banai kena khabo pare laga value added products koi etu mushroom banaise. To ami khan bona to kile banaise koile to mushroom to fresh, ajikali Nagaland te mushroom production bishi bhal chuli ase. Mushroom farmers khan sob manu entrepreneurs khan mushroom production kuri ase. To mushroom production kitiaba to bishi high hoi kena price to bhal para napai. Etu time te ki kuribo lage, etu time te etu mushroom to dry kuribi. Dry kuri kena ene value added product nishina etu mushroom soup powder nishina banabo pare. Enaka banai kena aro anytime sell kuri kena aro mushroom to suppose if you are ene 150, 200 rupees fresh to enaka pabo market te kg te. Hoilebi etu apni value added product banaise koile etu tu apni bishi aro more than that ene 300, 400 nohoile 500 price bi pabo etu mushroom soup powder banai kena. To etu la advantage tu etu ase. To ami khan kinaka banaise koile to etu mushroom to commercially available soup powder khan bishi ase. Hoile etu khan to ene commercially etu ingredients khan he use kuri ase. To ami khan unique ektu product to ingredients khan to locally available ingredients khan use kurise. Ami khan Nagaland te ki locally available ingredients ase, local vegetables khan ase, hobi etu khan use kuri ase. Example to suppose ami khan tree tomato, tree tomato to Nagaland te to ami khan GI tag bi paina ase. To tree tomato to manu bishi najane. To ami khan etu la ingredient bi loise, tree tomato etu dry kuri kena use kurise. Aro ekta to Naga dhania ase, Naga dhania bi etu manu bishi bhag to najane. Ami khan Naga manu bitor te to bishi popular ase. To etu la Naga dhania bi use kurise. Aro xanthoxylum, nohoile Szechuan pepper. Etu khan bi ami khan jungle te bi pai. Aro ene local market te bi pai. Etu khan use kurise. Aro Naga ginger, local gingers khan. Etu khan tu flavor, aroma bishi alag ase. To etu khan use kuri kena etu khan dry kurise. First mushroom tu dry kurise. Chutu chutu kati kena ene sun dry kuribo pare. Nohoile bi oven thakise koile ene dryer dangor thakise koile etu khan dry kuribi. Aro tapioca bi ene chutu chutu kati kena thin slice banai kena dry kuribi. Ena kurina aro Naga dhania, ginger, etu khan, tree tomato, etu khan bi bhal para dry kuribi. Dry kuri kena powder banabi in the form of powder. To powder bana piche ene proportion alag alag te mix kuribo lage. To etu right proportion to ami khan la hat te ase, etu ta technology to. To apni khan janibo mon jaise koile, etu tu ami khan training, time to time training di thake. Aro farmers khan loge, nohoile entrepreneurs khan ke time to time training di thake. To you can contact us, ICAR Nagaland Center, Medziphema. To ahi kena ami khan ke hudise koile, ami khan etu la technology koi dibo. Aro ami khan folder khan ene ready to disseminate, ene informations khan bi ami khan la hat te ase. To apni khan ke etu, apni khan etu khan access kuribo pare ena, apni khan bi take up kuribo pare. 11th Mon Area Students Union laga sports meet cum literary event Tuesday din de shuru kurise Mon headquarters laga local ground pra. Opening ceremony laga special guest MLA Thongwang Konyak pra itu occasion de khilari sob ke sports seriously uthabi kuise aru discipline alag alag te bhal kuri kena state aru country laga naam ucha kuribole bi encourage kuri dise. Tai pra tinta bosti de sports laga infrastructural development upor bi kotha kurise aru sports meet ke declare kuri dise. Sri N Thongwang Konyak, MLA 46 Mon Headquarter, tini na wanga, wonna tailak tingne, kawang min ma, hayang area min ma tau declaration phana. Manipur Legislative Assembly karne panchta BJP ticket aspirants kun khan itu sal election nimite party pra ticket dia nai, takhan aji National People's Party join kurise. Sunday din de BJP pra candidates laga naam list to release kuria de sitting MLA aru party ticket aspirants khan pra khushi napa dikhi paise aru protest bi thakise. Deputy Chief Minister Joykumar pra nutun members khan ke welcome kuri kena koise, BJP pra reject kuria aspirants khan ke NPP pra opportunity dibo. Possibilities of entering more candidate to the BJP fold, NPP folds? Yeah, very much. I think in the next 2 or 3 days, there will be more than 10 candidates, intending candidates will be joining the party. So when the party will announce the second phase for its candidature? We will be completing the list of those who are joining. Once we finish, which I expect that we'll be able to complete this exercise by tomorrow. Then if we complete it by tomorrow evening, we'll announce. announce the next, the second list or second and last list of our candidates. Itu thaka ase aji la Nagamese News Roundup, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.